«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Вопиющая. Ҡот осҡос. Вопиющая ситуация. Ҡот осҡос хәл. Вопиющая ситуация. Ҡот осҡос хәл. Оппозиционер Алексей Навальный назвал ситуацию вокруг Шихана Куштау вопиющей. Ҡуштау Шиханы янындағы хәлде оппозиционер Алексей Навальный ҡот осҡос тип атаған. Оппозиционер Алексей Навальный назвал ситуацию вокруг Шихана Куштау вопиющей. Ҡуштау Шиханы янындағы хәлде оппозиционер Алексей Навальный ҡот осҡос тип атаған. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».